back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent, you deserve a better man. But let me just hold your hand once more. Tá bom por aí? I wanna take you out. Show you what I'm all about. Make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about you. E já acordamos bem cedo hoje e vamos levar a galera hoje para pedalar no Rio de Janeiro. Vai ser pedal e passeio aos pontos turísticos do Rio. E você vai conferir conosco aí através do nosso canal toda a nossa programação e o nosso dia. Ó, e no interior de Teresópolis estamos pegando as feras, ó, tá tudo escuro. 3 e pouca da manhã, Fatinha, Marlúcia ali no carro escondidinho. Mas daqui a pouco vocês vão ver a gente aí, ó, brilhando. E o segundo ponto de partida aqui no centro de Teresópolis, em frente à prefeitura. A galera já toda no ônibus, as bikes todas já amarradas ali, seguras. E bora curtir um dia de pedal com muito passeio no Rio de Janeiro. E nosso primeiro ponto é aqui na igreja Mosteiro de São Paulo, bem no centro do Rio de Janeiro. Until something better came along. Cadê a galera que vai andar de bondinho? Uhul! Cadê a minha chineirinha? Cadê a gente que vai andar de bondinho? Until something better came along.
lado nós temos uma grande equipe, uma multidão caminhando e correndo. O que importa é se exercitar esse dia lindo, lindo demais! Lost my keys, but don't give a shit. 'Cause tonight I can sleep where you sleep. From the cab up the stairs, put the keys in the lock. Then we fall through your door. Leave the clothes on the floor. Tonight it's me and you on top of it all. I am yours, I am yours. Do what you want with me, but don't let me go. You make me feel so unreal. You make me feel so unreal. We can live the dream. We can be so unreal. Living in high speed. Love is so insane. E aqui está um sol para cada um, mas o dia tá maravilhoso. Não poderia estar diferente para curtir as maravilhas do Rio de Janeiro. É sol, tem que ter sol, tem que suar. A galera tá aqui toda animada e já estamos sentindo a Urca, quase chegando já aqui no Pão de Açúcar. E você que ama andar de bicicleta, andar de bike, por aí, segue aí o nosso canal, curte, comente, compartilha, mas não deixa de se inscrever. Bom dia, meu amigo! Bom dia! E por aí afora nós vamos pedalando, conhecendo lugares incríveis e fazendo nova amizade. Leave the clothes on the floor. Tonight it's me and you on top. E já compramos o ingresso, a galera já subiu no primeiro bonde e agora vamos nós. It's me and you on top of it all. I am yours. Do what you want with me, but don't let me go. You make me feel so unreal. Make me feel so unreal. We can live the dream. We can be so unreal. Take my hand, yeah. I wanna get there, just in my mind. Estamos esperando nossa vez, a galera já subiu, agora são os guias. Are you really leaving me for someone else? I want to let you know. You can call my name and I'll come running back to you. Running back to you. I'll come running back. You can call my name and I'll come running back to you. Running back. I'll come running back to you. We could've let it all slide. Yeah, and work on all the problems. Are you really leaving me for someone else? I
running back to you. I'll come running back. You can call my name, and I'll come running back to you. Running back, I'll come running back to you. Minha futura ciclista, a minha futura ciclista, gente. Animadíssima. Olha, minha futura ciclista. Luciano, Ivan. For all the wrongs that I have made. Cadê minhas mineirinhas, gente? Foi bom? Como é que foi a emoção? Ó, agora a gente vai até ali no final, depois a gente vai subir até o Pão de Açúcar. Luciano. Vale a pena a minha primeira vez, ó. Como é que foi aí? Fala pra mim. Sensacional. Sensacional, isso aí. Fala aí, meu amigo. Foi rapidinho, não foi? Rápido e bom. Mas tem mais. Fala pra mim, minhas meninas. Uma delícia! Como é que foi aí? Vocês gostaram? Mas agora não acabou não. Agora a gente ainda vai subir. E depois a gente vai descer direto. Maravilhoso! E não basta pedalar, galera. Também não basta fazer só o passeio do bondinho. O que que vocês vão fazer agora? Tá pensando o quê? Essas meninas aqui não é mole não, gente. Ou tu vai, porque ó, a animação aqui, ó, é total. Vamos lá comprar o ingresso então e bora voar! Ó! Mais um trio, hein, pro voo aí de helicóptero sobre o Rio de Janeiro, as praias do Rio de Janeiro. Praias de Cristo. Ah, não, é só Cristo, né? É pedal, é bondinho e é voo. E mais passeio de Escuna. Hoje dia é nosso. Hoje dia tá movimentado. Bora, bora. E agora é nossa vez, hein? Agora é nossa vez! Bora, Marcinho! Bora, Marluca, fala pra mim! Como é que foi? Não. Lindo demais! Então agora é nossa vez! Bora lá! Vamos começar a brincadeira, galera! Ó, a Rússia, Bondinho, nosso piloto! Not sure how to make this work, but you know that I got you. I just need you by my side. Will you be mine? Can't get away from you, even if I wanted to. I'ma be
so good to you. You and I will see this through. Baby, I need you more than you need me, yeah. Feels like we're popping now. Changes, they stopping now. I can feel the rush. Oh, na na na, yeah. I know how to make you smile, so I'ma keep you from frowning. I hope that we got enough time, 'cause you're so fine. Baby, I need you more than you need me, yeah. Feels like we're popping now. Changes, they stopping now. I can't stop thinking about you. Hope you never ever leave from my side. I can't stop thinking about you. Hope you never ever leave. You killed the lights, we come to life. I see the fire in your eyes. I can't stop thinking about you. Hope you never ever leave. When you say my name, oh na na na, yeah. I can feel the rush. Oh na na na, yeah. When you say my name, oh na na na, yeah. I can feel the rush. Oh na na na, yeah. Right next to you, you make me fall. Changes, they stop 7 minutos, parece que é rápido, mas é 7 minutos de pura emoção. Na hora que deu aquela volta, aquela viradinha de perna. Parecia que ia nem que ia cair no mar. Muito bom, coisa linda. Valeu, amor. Uhul! Valeu, lindeza. Beleza, delícia. O que você sentiu quando deu aquela viradinha? Bom demais, né? Muito bom. Coisa linda, muito bom, né? Bom demais. Vamos lá. Fala, Léo. O que você achou? Quem não veio, perdeu, hein? Top demais. Que maravilha, que experiência única. I haven't seen you in a while. I never thought you'd be so wild. Things are moving way too fast. Why don't we slow down? Yeah. Fala, Dani. Obrigada. Fala aí o que você tá achando do passeio. Maravilhoso! Muito bom, né? Quero voltar de novo. Coisa boa. Fala, Adri. Onde você tá agora, Adri? Nossa, só agradecido. Onde você tá, Adri? Pão de Açúcar. Olha só. E é o nosso fundo, o Cristo Redentor. A gente vai lá. Se Deus quiser, nós vamos sair no braço. Coisa mais emocionante aí com essa galera, né? Olha isso, olha isso. Ever since I left your side. Don't even care what they saying. We got this bond, so let's face it. Looking different now, so maybe this time things will work. I hope you really like me. I want it to be you and me. I wanna give it all to you. I can show you everything around, yeah. All I need is one night to change your mind. Wait until the morning before you get out of here. Yeah, baby, we need more time, yeah. More time to change our lives, yeah.
like me. I want it to be you and me. I wanna give it all to you. I can show you if you stick around, yeah. All I need is one night to change your mind. Wait until the morning before you get out of here, yeah. Baby, we need more time, yeah. More time to change our lives, yeah. We could be the greatest if you just give us a chance, yeah. Can we just stop fighting one time, one time? Can we just stop fighting one time, one time? Can we just stop fighting one time, yeah, and have a good life? Can we just stop fighting one time, one time? Can we just stop fighting one time, one time? Can we just stop fighting one time, one time? E valeu a pena ou não valeu? Ah, viu? Valeu a pena, ó. Tava tudo pedalando de zóio virado com cara feia pra gente. Aí, Gilanda, agora tu pode dar aquele sorrisão, hein? Aí, Luciano, tu quer o que, Luciano? Your broken record spinning round and round, oh yeah. I know that I can do more. I know that you feel the same. Why we keep on playing all of these games? I don't wanna go, cause your love is what I want, babe. You know that I wanna stay this way forever. I wanna stay up all night with you. No games to play, just wanna stay up all night with you. I know that it won't be easy, maybe we're just too alike. I wanna stay up all night with you. You know my friends think that I'm crazy, cause you're all that I can see. I hope that we will make it, cause I'm falling here for real, yeah. You know that I can do more, just wanna care for you, babe. Why we keep on playing all of these games? I don't wanna go, cause your love is what I want, babe. You know that I wanna stay this way forever. I wanna stay up all night with you. No games to play, just wanna stay up all night with you. I know that it won't be easy, maybe we're just too alike. I wanna stay up all night with you. Up all night with you. This life, we just gotta hold on tight. Cause I know we will be alright, babe. You know that I will miss you if you leave. Cause I love you for the rest of my life, babe. I wanna stay up all night with you. No games to play, just wanna stay up all night with you. I know that it won't be easy, maybe we're just too alike. I wanna stay up all night with you. Up all night with you. Yeah, not gonna start over again. Too much went down between you and me, and I'm feeling pretty good right now. So I think I'm gonna let that go. All the things that we had, I remember what you said. Just a one-time thing, it won't happen no more. Didn't I say you did the wrong thing? Did it for the wrong reasons. Kept on going, wrong direction. Went into deep at first. Take what you need, tryna guess what happens after this. I'm moving out, find a place where I can breathe. Yeah, you show it all, don't want anything to do with you. This is my win, I don't even care no more, Yeah, how did we
we in up at this place? So much of us going to waste. I wish it didn't have to be like that. Please wake me up. Oh, I know that you care, but does it really matter? Feeling inside out, not sure where to go. Didn't I say you did the wrong thing? Did it for the wrong reasons. Kept on going, wrong direction. Went into deep at first. Take what you need, tryna guess what happens after this. I'm moving out, find a place where I can breathe. Yeah, you show it all, don't want anything to do with you. This is my win, I don't even care no more, care no more. Lost for you, win for me. Lost for you, win for me. Yeah, lost for you, win for me. Lost for you, lost for you. Lost for you, win for me. Lost for you, win for me. Yeah, lost for you, win for me. Bora por aí, perdidos aqui no navio que participou da Segunda Guerra Mundial. Vamos lá, será que eu acho meus bora? Oh, achei! Olha só, cuidado! Olha só, deixa eu me abusar. Olha só. Went into deep at first. Take what you need, tryna guess what happens after this. I'm moving out, find a place where Sunrise, late nights, wishing that this would be over. Cold eyes, the same vibes. We won't be getting any closer. Olha só, gente. O moço na minha foto. Olha a minha bagunceira. Olha só como é que ela é arteira. Hoping that you see what we could be before we throw it all away. Bora, bora! Forsaken both Ai, é tudo of us. bora, Always bora! thought that we would get it right. É isso We've aí! been fighting 9 to 5. Always thought that you'd be by my side. Bora, bora no passeio agora de barco! Aimless, shouting, bringing up all of our mistakes. What we had done. We're supposed to be young, dumb, and free. Thought that we never be mean. Hoping that you see what we could be before we throw it all away. And pride's forsaken both of us. Always thought that we would get it right. We've been fighting 9 to 5. Always thought that you'd be by my side. Encontraram ninho de serpentes, apresentando milho. Tivemos cobras, o apelido pegou e assim ficou. Lado direito agora, pessoal, vem pra cá, vem comigo. Lado direito é Boreste, ó, Fernando e Boreste. Aqui, pessoal, é o centro da cidade do Rio. Existem relatos de moradores que reclamavam do barulho. Ashes to ashes, falling alone, leaving to its own demise. Ashes to ashes, where do we go? Yeah, where do we go? And pride forsaken both of us. Always thought that we would get it right. We've been fighting 9 to 5. Always thought that you'd be by my side. Se for ver o Dragão Rico, vai, vamos pra internet deles. Criançada, tá aqui ó pra vida, não, criançada! Uhul! Adoro! Vem pra cá, vem pra cá! I wake up, stay in my bed for a while, 'cause I don't wanna start this day off like this. No reasons to get up late. Not giving up, I'm not
pessoal, de terça a domingo, 10 reais de manhã, até as 4 da tarde. Os ingressos, 10 reais a inteira, 5 reais a meia. E a visita também será guiada por soldados do Exército. Fortaleza de Santa Cruz, em Niterói. Olhando pra ela. Subindo com seu olhar. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Obrigada, Terezinha, por passar um pouquinho do aniversário aqui com a gente no passeio marítimo. Parabéns! Time just keeps on ticking faster. I don't know the way. Just that time will make it easier. Guess I don't mind. Roberto, abração. Joana! Eloy! Mara! Juliana! Alba! Marlúcia! Nilceia! Leônia Lindinha! Guilherme. Euseli! Mati! Luciana, Além Paraíba! Renata! Diana! Além Paraíba. Além Paraíba! Baby, you never made it easy for me, baby. Isso aí, meu povo, você que curte aí o Bora Bora, os passeios do Bora Bora por aí, se inscreva em nosso canal, curte, compartilhe, comente com seus amigos. Este vídeo é mostrar pra você que bike é vida, bike é tudo e que nós podemos passear, conhecer vários lugares de bike e ser muito feliz por esse mundão de meu Deus. E estamos encerrando mais um passeio, um tour de bike com amigos ciclistas de Teresópolis e Além Paraíba. E nós só temos que agradecer porque o dia foi maravilhoso. And I don't wanna do what's wrong. Yeah, I don't want no other. 'Cause it's with you that I belong. But at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder, Magno. Eu, viu? É, até tu ganhou, viu? Leonardo.